Diparanduk dio mai untampa lili'na te lino na mintu' issinna. Takatappa'i tu kamakuasanna tu umpa'peissanan kalena lan sa'buran Puang Matua, Anak Yesu Kristus, na Penaa Masallo'. Maikomi anta menomba lan arrangna tema umpengkaolai atoran pangadaran. Melo ke bendanki' umpakala'bi' Puang lan mai PKJ 19 aya' 1 sae lako 3. Siulu' sola nasang tu napakaboro' Puang. Iatu pa'tuduanta umpotete sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' dio mai mintu' to masallo', narampoikomi kamarampasan lan pa'kamaseanNa Yesu Kristus, Puangta. Sia lako duka kalemi. Ma'dokkon. Umbaenki' pa'pudian, lan mai Pa'pudian 89, aya' 1 sae lako 4, na aya' 15 sae lako 18. Misa' gelong bangunan ada'na Etan to Esrahi. La tontongna' sae lakona umpopenanian tanda mamasena Puang. Sia iatu kamarurusammi napa'peissanan tongka dililaku, landa' lako disituran-turananni. Belanna susimo tu kadangku, iatu kamasokanan tontong bang dibangun. Iatu kamarurusammi ten langi' tang tiberu. Nakua kadammi, mangkamo' sibasse to kupilei langsa'. Sia basse kupallonni sumpa lako Daud taungku. Iatu kamaloloan sia tang pakkayun bimbang iamo parandanganna isungan kapayunganmi. Na iatu kamasokanan sia kamarurusan dolo dio mai olomi. Maupa' tu bangsa unnissanni mela'tek tanda kasendean. Tau iato mai lolang narangi rupammi. O Puang, tu belanna sangammi anna mela'tek tu tau iato mai keallo-allo. Sia tete dio mai kamaloloammi anna dipamatande. Belanna kamuri tu napomala'bi' kamatotoranna. Sia diona kamasokanammi ammi patarangngai tu tandukki. Rangiki garonto'na parenta, maikomi ta bendan sola nasang. Apa-aka kukua mati', ala masei tu alimmi, sia passambayanganni tu to umpakario-riokomi. Amin. Lan te attu sangattu la tuara'ki'i mangaku komba dio olona Puang Matua, maikomi tapantan unnannunganni tu mintu' katangpabelanta, kasalanta, dosata dio olo mala'bi'na Puang Matua. Maikomi tatukku dio olona Puang Matua. Puang tallu sangbua bannang, menguntu'kanni ussa'pa ara'ki lan kapenassanan. Iate kami taummi rampo unnaku salangki, tangnga'ki, kadangki sia kedoki, manassa buda tu tang sipatu pa'poraiammi. Mintu'na to manassa lako kalemi. Belanna iamoto angki rampo mengkatoba' dio olo mala'bi'mi. Puang tallu sangbua bannang, pagarri'mokan situru' pa'kaboro'mi. Te kami angganna to rampo lan kapenassanan. Lako kamu sola nasang tu tukku lan kapenassanan, dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua. Mindara tu Kapenomban susi kamu, tu umpagarri' kakadakean sia umbokoi katodo tintingan, mana' torro napa'. Tu tang unnannan kasengkeanna tontong sae lakona, sangadinna umpopaiman kamasokanan. Manassa Puang la ungkamasei pole'ki', sia iamo la ullullu'i tu mintu' kakadakeanta. Manassa ia mitibe, manassa la mitibe tu mintu' kasalangki rokko tasik mandalan. Maimokomi taussorong pemala'. Kadanna Puang umpatu penomba lan mai Pa'pudian 54 aya' 8. La kupenomban mati' kalemi tu pemala'. Naturu' sanning penaangku, sia umpudi sangammi, o Puang, belanna maelo ia. Penombai olo. ta massambayang. O Ambe'ki dao suruga, rampokan ussorongan pemala'ki lan pengkarangan, umpotete sukaran alukmi, mintu'na te kiala lan mai te tu inan mibengkan, kipalaku ammi passakkei sisola tu diona kaleki angki pake situru' pa'poraiammi. Tarimami Puang, belanna mintu'na te kipalaku lan sanganna Puang pela'bak kasalangki Kristus Yesu. Amin. Mangalelu' masukammi Puang, mangka to napatarru'i Lintang PWGT. Selamat. Kamasei Puangta sia menomba tu langi', narondong lan katuoanta. Tapangkemi Puang dao inan mala'bi', Puangta siele' dipudi. Yesus, kuagungkan namamu. Kupuji, kusembah Kau selalu. Dalam kesusahan, dalam kelimpahan, Yesus segalanya bagiku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau jurumudiku. Ku takkan tenggelam, ku tak akan goyah, Yesus menopang hidupku. Yesus, aku cinta padamu. Hidupku ada dalam tanganmu. Ku selalu berdoa, ku selalu meminta, Engkau menjawab doaku. Yesus, ku agungkan namamu. Ku puji, ku sembah Kau selalu. Dalam kesusahan, dalam kelimpahan, Yesus segalanya bagiku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau jurumudiku. Ku takkan tenggelam, ku tak akan goyah, Yesus menopang hidupku. Badai dan gelombang menerpa kapalku, Yesus, Engkau jurumudiku. Ku takkan tenggelam, ku tak akan goyah, Yesus menopang hidupku. Yesus menopang hidupku. Sanganna Puang dipudi dipakala'bi'. Makarorrong kirangi le. Iya. La padaki' melada' kadanna Puang. Maikomi tapelaku pa'tunduan, tamassambayang. Umpakendekkanni pa'pudian kurrean sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Ambe' mamase lan kadatuan suruga. Pa'tunduammi, pa'kaboro'mi mempayan tama katuoangki sola nasang, ondonganna lako kombongammi indete kombongan Kramat. Saekanni ussorong katuoangki, o Puang, mendadi pemala' tuo dio olo mala'bi'mi. Belanna kikanassai kumua Kamu Puang sumpu mamase tu untaranak katuoangki, iamora to kisae mati' kalemi sipulung lan kasipulungan sallo' lan te attu totemo. Mamali'kanni, o Puang, sola nasang tontong la napamatoto', la napakainga' tu diona kadammi, tuo mengkaola mati' kalemi. Pa susimoto tang palandi'kanni, tang paupu'kan, la iate taummi la umparampo tu kadammi kami sola nasang. Iamoto Puang kimassorongan mati' kalemi kamu la unnanta'kanni, la untunduikanni, la undu'i kuasa Penaa Masallo', kima'din rangi meloi sia kitarima melo kipahang ondongpi kipogau' lan liu mintu' tengka ke'de'ki. O Puang, ma'kadakomi lako kami, sakka'kan la rangi sia la umposara'i tu diona kada maseromi. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kinai sia mati' kalemi massambayang. Amin. Kadanna Puang, tu la tabasa totemo, diala lan mai Kadadian pasala' 22, aya' 1 sae lako aya' 19. Kadadian 22 aya' 1 sae lako 19. Kejadian 22 ayat 1 sampai 11. Kadanna Puang. Kapatongananna Abraham disudi. Pakalan denmi pissan, iamo tonna mangka tu mintu'nato, natobami Puang Matua tu Abraham, nakua lako, "E Abraham." Ma'kadami, "Inde siana', Puang." Ma'kadami Puang, "Totemo alai tu anak tungga'mu, iamo Ishak, tu mupakaboro'. Solanni lako tana Moria, ammu pemalaranni dio la mendadi pemala' ditunu pu'pu' dao misa' buntu tu la kupakitanangko." Melambi'mi millik tu Abraham, nalapikki tu keledenna, anna solanni tu solana da'dua sia iatu Ishak anakna. Sia napiak tu kayu la napantunuan pemala' ditunu pu'pu', anna ke'de' male lako tu inan mangka napokadanni Puang Matua. Iatonna ma'tallung allomo, nabangunanmi Abraham tu matanna, anna tiro mambelai tu inan iato. Ma'kadami tu Abraham lako solana, "Torromokomi sola keledai inde te, na iatu aku sola te pia la male inde to lako, iake mangkamokan menomba, la sule siakan sae." Naalami Abraham tu kayu la dipantunuan pemala' ditunu pu'pu', anna papassanni tu Ishak anakna, anna ia kalena untangke ruaya sia piso namale sola duai. Ma'kadami tu Ishak lako Abraham, ambe'na, nakua, "O ambe'." Mebalimi nakua, "Apara, anakku?" Nakuami tu Ishak, "Tiromi te api sia kayu, apa umbara tu anak domba la ditunu pu'pu'?" Mebalimi tu Abraham nakua, "E anakku, Puang Matua la umpadenni kalena tu anak domba la ditunu pu'pu'." Malemi sola duai. Rampomi lako inan mangka napokadanni Puang Matua, anna garagai Abraham tu misa' inan pemalaran, napalangnganmi tu kayu, anna pungoi tu Ishak anakna, napandanni dao inan pemalaran daona lu kayu. Nabenanmi Abraham tu limanna la unnala piso, la nareresan anakna. Apa metamba lako kalena tu malaeka'na Puang dao mai suruga, nakua, "E Abraham, Abraham." Mebalimi nakua, "Inde siana', Puang." Ma'kadami tu malaeka' nakua, "Da'mu pata'pai lima tu pia, sia da'mu patumba lenni. Apa kuissananmo totemo tu kaungkatakuranmu Puang Matua. Belanna ia duka iatu anakmu, anak tungga', tae' ammu pessinampei lako kaleku." Nabangunanmi Abraham tu matanna, natiroi tu misa' domba lako dio to' boko'na dikadang tu tandukna lan to' kayu. Malemi naala Abraham, anna pemalaranni mendadi pemala' ditunu pu'pu' ussonda anakna. Nasangaimi Abraham tu inan iato Puang umpadenni. Iamoto anna sae lako totemo nakua tu tau, dao buntu nanii Puang la umpadenni. Metamba ma'penduanmi tu malaeka'na Puang dao mai langi' lako Abraham, nakua, umbassena' kada ussa'bu' kaleku, kadangku, kadanna Puang. Tu belanna mupogau' te ianna te sia tae' ammu pessinampei lako kaleku tu anakmu, iamotu anak tungga'mu. Manassa la kubengko karongkosan kapua, sia la kupopemba'ka' kale-kalean tu bati'mu, pada bintoen dao langi', sia pada karangan dio biring tasik, sia la nala'pa' nasang bati'mu, sia nala'pa' nasang bati'mu tu babanganna ualinna. Anna lan mai tarukmu la nanii na'pa' karongkosan mintu' bangsa lan te lino, belanna mupengkaolai tu kadangku. Mangkato sulemi tu Abraham lako to inanna solana, situru'mi sule lako Bersyeba, anna torro dio Bersyeba. Kadamoto kadanna Puang. Ma'penduanna tu kadanna Puang Matua, la tasa'bu' rara' lan mai sura' madatunna, iamotu lan mai Roma pasala' 6 aya' 15 sae lako 23. Roma pasal 6 ayat 15 sampai 23. Nakua tu kada, iake umpentionganniki' pa'kamasean, tae' tadieloran umpogau' kasalan. Umbamo la nakua, la umpogau'miriki'ka kasalan belanna tangiaki' to umpentionganni Sukaran Aluk, sangadinna umpentionganni pa'kamasean? Inang tae' iato. Tae'raka miissanni kumua minda-minda minii ussorong kalemi butung kaunan la unturu'i pa'poraianna, mengkaunankomi lako tu to mituru' pa'poraianna lako kasalan mebaa lako kamatean, ia lako kamengkaolan mebaa lako kamaloloan. Apa kurre sumanga'na lako Puang Matua, tu dolona mengkaunankomi lako kasalan, apa totemo masorok tonganmo penaammi umpengkaolai atoran pangadaran diadarangkomi. Iatommi mangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, dipopengkaunankomi lako kamaloloan. Ma'kada tolinona', umpokadai te ianna te tu belanna kalanggaranna pa'kaleammi. Belanna susitu kamangkammi umpopengkaunan lesoan kalemi lako kamaruttakan sia kabuletukan umpabu'tu kabuletukan, susi dukamoto totemo popengkaunanmi tu lesoan kalemi lako kamaloloan umpabu'tu kamaseroan. Belanna tonna pokaunankomi kasalan, tang mengkaunankomi lako kamaloloan. Attu iato, apa rawanna mikabu'tui? Iamotu apa mipomasiri' totemo. Belanna iatu ma'katampakanna kamatean bangsia. Apa totemo ia mimangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, sia dipopengkaunan lako Puang Matua, la unnappa'komi bua umpabu'tu kamaseroan, na ma'katampakanna katuoan sae lakona. Belanna napassaroan kasalan iamotu kamatean, apa iatu pa'kamaseanNa Puang Matua iamotu katuoan sae lakona tete dio Kristus Yesus Puangta. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Matius pasala' 10 aya' 34 sae lako pasala' 11 aya' 1. KadanNa Puang. Angka 34. Da' misangai kumua saemo' umbaa karapasan lan te lino. Tae' kusae umbaa karapasan sangadinna la'bo'. Belanna saemo' umpasisala tau anna ambe'na, sia anakna baine anna indo'na, sia mimintunna baine anna matusanna baine. Sia to nasirurannan la mendadi to nasisallangan. Minda-minda tu umpalosong ambe'na ba'tu indo'na nakamali' na Aku, tae' nasipatu lako Kaleku. Sia minda-minda tu umpalosong anakna muane ba'tu anakna baine nakamali' anna Aku, tae' nasipatu lako Kaleku. Sia minda-minda tu tang unnendekan kayu pea'ta'na naundi urrundu'Na', tae' nasipatu lako Kaleku. Minda-minda tu ungkabu'tui katuoan, iamo la kapa'dean katuoan. Sia minda-minda tu kapa'dean katuoan tu belanna Aku, iamo la ungkabu'tui. Minda-minda tu untammuiko, iamo untammuiNa'. Na minda-minda tu untammuiNa', iamo untammui tu to ussuaNa'. Minda-minda tu untammui misa' nabi, belanna nabi sangananna, iamo la ungkabu'tui kameloan susi tu nakabu'tuinna nabi. Na minda-minda untammui to malolo penaanna, belanna to malolo penaanna sangananna, iamo la ungkabu'tui kameloan susi tu nakabu'tuinna misa' to malolo penaanna. Sia minda-minda tu umpairu'i moi anna sangirusanri uai sakke te to bongko iate, tu belanna anak guru sanganna, tonganna tongan Kukua mati', tae' nala pa'de len tu poleanna. Iatonna upu' Yesu umpepasananni susito lako tinde anak gurunNa 12, ke'de'mi dio mai la lao mangada'i sia umpa'peissanan Kareba kaparannuan lan lu kotana tau. Nakua Yesu, iari maupa' tongan tu mintu'na to umperangi kadanNa Puang sia ungkaritutui. Kurre sumanga' Puang. Kurre sumanga' langngan Puang Matua tu mintu' kamamaseanna, urrondongki' sia napasitammuki' lan te attu totemo. Ini kesempatan pertama saya diberikan oleh Tuhan dan tentu lewat majelis gereja, nala attu ma'kamaya lan te tangnga-tangngana kombongan attu iate. Karena Om Joni la ma'basa Torayaki' ko iyo. Apa dukamo taunna tae' na dipake te apa te. Selama saya pindah dari Toraja. Iamoto na kusura'-sura' inde te bundang liu. Bai karua siari lamba'na. Jadi kalau 8 kali 10 berarti 80 menit. Sabara'komi sola nasang. Iyo, den pepasan dolo nakua, tak kenal maka berkenalanlah. Tak kenal maka berkenalanlah. Sitandanpi' kia na den sikamali' to. Ya, jadi saya Pendeta Rizal, basa sangapianna pissan diong kampung dikua Rizal. Tamana' massikola, apalagi tonna diomo mahasiswa, karena itu sangangku Rizal Buttu Linggi, sangmane meneku natambaina' Ribut. Ya, saya lako totemo biasa yang akrab sekali panggil Pendeta Ribut. Sekalipun tae' siara kumareko bang apa ko iyo, sangari to. Ya, jadi Pandita Rizal, saya datang di Sukabumi tanggal 20 April 2019. Jadi, iake menurut tata gereja, 21 April 2024, ko battumbomo dinai Puang Matua male lekkaiki to. Ya, ma'kamaya. Pia'-pia'ku mane dua. Oh, napahang mo to matua ke to, ke dikua mane dua. Iyo. Den to tu kada to matua susi te. Tiada Toraya. Iatu tedong, ulangna tu ditoi. Tentu dipahang te ke to ma'kambi'. Iatu tedong ulangna ditoi. Pa iatu tau, kadanna tu ditoi. Nah, ini kutangnga-tangnga apa nasanga te battuananna iate. Nakua to matua, kadanta ri'i na bisa dibisara. Tassu'pi kadanna tawanamo tau to, ke tassu'i. Jadi, karena itu, dikema-kemai te mai apa dipokada, dikema-kemai dolo namane dipatassu'. Ka iake tassu'mi, tana tau. Oh, iamo napentoi tau to, ke tassu'mi. Jadi, tedong ulangna ditoi, tau kadanna ditoi. Iamoto napatarru'-tarru'i to matuanta, nakua, da' tasusi kaloko'. Enda dadi do kampung te. Apara nakua, umba nakua tu kaloko' noni? Kaloko', dassi kaloko', tung, tung, kaloko'. Diawali tung, tung, na tappakana kaloko'. Susi duka to tosik to. To, to, sik. Nah, umba iamo nasanga te peada' iate kumua, kadanta ri ditoi. Da' takuai dio depan tung, oh, namangka kaloko' dio boko'. Da' takuai to, namangka tappakna sik. Ya. Iake to manarang nakua te integritas. Jadi, identitas kita, kualitas manusia terletak pada sejauh mana kita berintegritas. Bisaki' napentoi tau, bisaki' narannuanan tau, artinya mendadi tongki' tau. Segala yang kita katakan, toh kalau harus ada risikonya, itu harus dihadapi. Ya, tae' nasusi kancing tare'. Nah, rupa-rupanya Bapak Ibu Saudara, ini yang terjadi di jemaat Roma. Bahan utama kita di membangun jemaat dalam bahan leksionari dari Roma pasal 6 ayat 15 sampai 23. Jadi, rampo to tu Paulus lako umben pa'pakilala. Kumua da' tasusi kaloko', da' tasusi to tosik. Belanna apa? Iake mangkamiki' mangaku lako Puang Yesu kumua, taunnamiki' Puang Yesu. Karena rupanya di jemaat Roma den to tu pahang salah, umpahang pangadaranna Paulus. Ketika Paulus mengatakan, "Dalam kelemahanku, aku menikmati kasih karunia." Nakua jemaat dio Roma, "Oh, iake susi to, berarti taposara' bangmi apa tu disanganna. La tuoki' lan kamarottakan, la tuoki' lan katang pa'belan, inde to nanai payan to tu pa'kaboro'na Puang Matua." Iamoto nasule Paulus ma'pakilala kumua tae' nasusito. Ia ke mangakumiki' lako Puang Matua, o dilendokanmiki' dio mai kasalan to. Iake mengkaunan lakoki' Puang Yesu, merdekaki' dio mai kasalan to. Pa iake tontong bangki' tuo lan kamarottakan, tuo lan kasalan, ko kaunannaki' kasalan to, kaunannaki' dosa to. Berarti kita merdeka dari kebenaran. Iyo, tuo lanki' kasalan to. Karena itu Rasul Paulus katakan, tae' nasusito. Tonganni tonganri. Makanya di ayat 15 sampai 16 itu Paulus tegaskan, iake nang la mengkaunan lakoko dosa, pogau' bangmi susito. Iake nang la langkomi katonganan lako Puang Yesu, ko turu'i to tu kadanna Puang Yesu. Tae' na dibatasi ruang lingkupna to tu kapatonganan kumua, lanpi gereja na dengki' massambayang tongan lako Puang Yesu, lanpiki' gereja na den to rapi tongan, wah, dipasadia tu bayu mellong, pa iake diomiki' saliangki' kamenomban battu gereja, butung dikua, tannia sia mai wilayahna ibadah inde te, tannia sia mai wilayahna Puang inde te. Padahal Paulus katakan, persembahan yang sejati adalah persembahkanlah seluruh hidupmu. Karena itu tae'mo kita to tu, tae'ra kumua tae'. Tapi tae'mo na dipatu'tun bang tu persembahanta lako persepuluhan, karena persembahan kita adalah seluruh hidup kita. Persembahan itu bukan soal uang saja, tapi mintu' tengka ke'de'ta. Na iate tu napomata'tak sule Rasul Paulus. Jadi, iamoto na lan aya' 17 nakua, kurre sumanga'na langngan Puang Matua. Belanna dolona mengkaunangkomi lako kasalan. Apa totemo masorok tonganmo tu penaammi umpengkaolai atoranna pangadaranna diadarangkomi. Iyo, jadi kalau demikian, kita telah dimerdekakan oleh Tuhan, dibebaskan oleh Yesus Kristus dari dosa, artinya mengkaunan lakomiki' Puang Yesu, tae'miki' mengkaunan lako kasalan. Saya kira jelas liu te napomata'tak Rasul Paulus lako jemaat di Roma. Ada salah paham sekali lagi tentang ajaran, dan memang bahaya sekali, Bapak Ibu, kalau pangadaran dipahang-pahang sangpolo, sia dirangi-rangi sangpolo, iamoto na muncul to tu disanga teologi miring-miring. Pahang miring-miring. Jadi iake mane sisangpoloi, tapi coba bangmi. Iake ma'diskusikomi sola sangmanemi, tu mane napahang sangpolo, biasa no kali diolai te'ge'na. Biasa no ko make tedong balianna male ke la te'ge'na mora. Jadi terkadang rupanya ke te'gerangki', tae'pa na dipahang tongan tu apa sampai dikua mangngewa pu'pu'ki', make ke la ditaloki'. Nah, rupanya itu yang terjadi di Roma, dan karena itu sekali lagi Rasul Paulus ke sana untuk memberikan nasihat, napakalolo sule kumua susiri te tu a'ganna to mengkaola lako Puang Yesu. Tatonganni tonganni ke tangkala disangaki' to ma'patongan lako Puang Yesu. Nah, siulu' sola nasang tu napakaboro' Puang Matua. Kusanga la mendadi duka pa'nannungan lako kita massola nasang te. Umba tongan susi to tu a'ganna katuoanta, susi misa' to ma'patongan lako Puang Yesu. La ma'kada Torayaki', la ma'kada kombongan indeki' Kramat, la ma'kada langki' keluarga kumua, iate mintu' tengka ke'de'ta dipatu'tun tama tongan siaraka Puang Yesu. Atau jangan-jangan nakua to mangura kumua butung kesingna bangri te Puang Yesu. Butung dibungku' bangri. Mintu' apa dipogau' dikua apa mala'bi' te, diposara' lan sanganna Puang Yesu, tapi sebenarnya lan sara' pengkarangan ia to, tanniamo Puang Yesu tu dipudi. Tanniamo Puang Yesu to tu dipakala'bi'. Iamoto napakilalaki Rasul Paulus kumua, mengkaola lakokomi pangadaranna, mengkaola lakokomi atoranna sia pangadaranna Puang Yesu. Iake lan aturan Yahudi, rupanya iatu hukum Taurat, tae' na 12 ri'i. Pa 600 ia 13. Bayangkan, orang Yahudi harus disebut sebagai hidup suci, hidup saleh di hadapan Tuhan, harus menaati 613 hukum Taurat. Iake to matuangku inde te tae' kutandai pira tu pemalinna Toraya, aluk sanda pitunna sia aluk sanda saratu'. Umba iamo te sanda budanna, susi bangsia to Yahudi. 613. Jadi ada penafsir mengatakan 613 hukum ini itu dihitung dari 365 perintah negatif, yaitu larangan-larangan. Dan ini berkaitan dengan jumlah hari dalam satu tahun. Ya, jadi ada perintah-perintah negatif yang bunyinya jangan, misalnya, da' mipasandak salu lako rampanan kapa' dan lain sebagainya. Itu 360 hari sesuai dengan jumlah hari dalam apa? Dalam satu tahun, 36 hari. Itu tafsiran, ya. Entah benar atau tidak. Tapi pesannya di sana adalah sekiranya setiap hari jangan melakukan satu kesalahan. Wah, bayangkan to tu ketatna atoranna to Yahudi atau hukum Taurat. Kemudian ada 248 menyangkut tentang perintah positif. Ya, susi kamasei padammu ma'rupa tau. Itu perintah positif hukum Taurat. Tapi ini dalam perhitungan Yahudi dan rupanya 246 ini menurut lesoan kaleta. Nah, ada penafsir mengatakan itu, dari kepala kita sampai kuku, rupanya menurut perhitungan Yahudi ada 248 lesoan kale, bagian kaleta, yang harus melakukan kebaikan, yang harus melakukan perintah Tuhan. Bayangkan ya, 360 hari dilarang untuk melakukan yang tidak benar. Dan seluruh kehidupan kita dari kuku sampai rambut harus melakukan kebaikan. Berfokus pada Tuhan. Dengarlah, hai Israel, Allah kita itu Allah Esa, Tuhan kita itu Esa. La dipepenggaronto' lako Puang Yahweh, Allah pencipta. Dan aturan dan pengakuan Gereja Toraja dikua Yesus Kristus itulah Tuhan dan Juru Selamat. Sekali lagi, umba masusi a'ganna katuoanna Gereja Toraja, secara umum katuoanna Toraya, gereja keramat, napatu'tu untama moraka Puang Yesu manda ia to tu Puang sia Juru Salama'. Sekali lagi, tasulo-suloi to tu mintu' tengka ke'de'ta. Sekalipun kegiatan-kegiatan itu sekali lagi dibingkai dalam ibadah, pa ibadah ia to dipatu'tun tongan raka lako Puang Matua. Saya dapat satu, entah saya yang salah mendengar atau apa, saya baca di grup-grup Toraja, nakua la ma'demo mo to tu ibu-ibu PWGT do Toraya karena maraka bang mo to tu judi. Karena tae'mo na peduli, mungkin tidak mampu lagi keamanan kita di atas, jadi ibu-ibu opa adalah bergerak. Karena yang di lokasi judi adalah ambe'na kalena. Muanena to? Iya, jadi ibu-ibu. Mungkin mudah-mudahan itu berdampak yang baik. Tapi apa yang mau dikatakan? Ibu Pendeta Sani Pada mengatakan, la disanga paraka ko tabe' te? La disanga paraka sara' maindan, rapa' te mai sara'ta, dibungkus dengan ibadah mungkin berminggu-minggu, pa nanai duka dio tabe' kamarottakan. Maka kukua kutole pa ko tabe' te. Jadi ini menjadi perenungan bagi kita, bicara tentang cinta Toraja, cinta gereja Toraja, cinta budaya Toraja. Dikamali' sola nasang. Tapi mestinya budaya itu diterangi oleh Injil. Sehingga budaya itu memang mengajar kita menjadi manusia yang berkualitas. Adat budaya kita butuhkan dalam rangka menata kualitas kehidupan kita dalam relasi sosial. Tapi sekali lagi, menjadi perundangan masing-masing. Pantang-pantang kita untangnga' katorayanta, kumua mala'bi' siapa raka te mai sara', dirapa'i te mai sara', la tuka' la solo', Puang Yesu tongan siaraka dipepenggarontoi. Susi tu pangakuanta, Yesus Kristus itulah Tuhan dan Juru Selamat. Tannia kaleta, tannia puang lino, tannia to ma'parenta dan lain sebagainya, pa Puang Yesu. Iate kasianggaran tolino nang la diposara' duka ia, nadaiki Puang Yesu. Tapi iatu la dipadolo lan lu mintu' sara' tengka ke'de'ta, sekali lagi adalah dipepenggaronto' langngan Puang Yesu. Dan karena itu, ke ditangnga'-tangnga'i dikua, oh, nabutung tang susi mo te. Oh, parallu duka pa kapang la diroba to. Iamo disanga to tu Injil mentransformasi budaya. Umpemeloi a'ganta tengka ke'de'ta. Tapi Bapak Ibu Saudara-saudara, kalau kita sudah terjebak dalam zona nyaman kumua, bahkan seringkali bersembunyi di balik budaya kumua, na budaya iate mai, ada' iate mai, na dennora la mikaraoke bang tu gereja, pa sule bangsia lako gereja, ke tang dadiomo te mai a'gan. Yang banyak disoroti sekarang kan, dikua umba tu nanii Gereja Toraja. Baraka tu gereja. Padahal ketika berbicara gereja, gereja berbicara, nakua, "Tae' la miurus bang te mai pandita, tae' la miurus bang te mai pena. Make naurus to ma'parenta, make naurus siada', make naurus si keamanan." Tapi ketika kehidupan masyarakat tidak terkendali lagi, dikua, "Umbaraka naola gereja? Aparaka naposara sia anak pena sia pandita?" Tapi sekali lagi, ini menarik Bapak Ibu Saudara-saudara, dalam renungan kita saat ini, dikua mengkaola lako atoran pangadaran. Seharusnya kita bersyukur. Pa'pakilalanna Rasul Paulus, nasihat Paulus untuk kembali pada ajaran yang murni. Kumua tapatete tongan iate mai apa, tapalingka tongan iate mai apa, situru' kapatonganan langngan Puang Matua. Pertanyaan penting mendadi pa'nannungan lako kita kumua, na umba la dikua umpatete tonganni te mai apa, umpatete te makatuan lan kamengkaolan lako aturanna Puang Yesu. Umba la dikua? Nadaiki Abraham, bayangkan Abraham ya, lan Kadadian pasala' 22 nina. Dikua, misa'ri tu anakna, anak tungga'. Saya bersama dengan Ibu Bendahara dan Pak Sekretaris, panitia pembangunan, punya juga anak tunggal, satu anak. Tentunya seluruh perhatian kepada anak tunggal itu dinyatakan. Kasih sayang melimpah. Nakua Puang, "Pemalaran itu anak tungga'mi." Dan dari situlah kemudian Alkitab mencatat bahwa Abraham disebut sebagai to mengkaola lako Puang Matua. Bayangkan, anak tungga'na, napa'petiroanni Abraham, nasorongi Abraham, la mendadi pemala'. Na tabe' kite ke apa bisa siari la dipatorro, kenapa tidak? Kenapa harus berdebat? Kenapa harus bertengkar? Contohna bangmo te dikua Gereja Toraja perang terhadap judi. Tabe' kito masa tae' bisa la dipatorro. Tannia apa nakuangki Puang Matua te gereja kumua, "Sorong itu anak tungga'mi tama pa'mingguan." Jangankan untuk la dikua la ditunu pu'pu', iatu ditunu pu'pu' pissan diballa le, sae lako tappu'na. Tae' torro. Ditunu pu'pu', dipemalaran. Jangankan itu, anak-anak yang terbaik dalam keluarga kita, ko tabe' te, sekali lagi tabe'. Dikua, "Malemoko dolo ma'kuliah kedokteran dan lain sebagainya." Ambai bongko-bongkona pi dipatama pandita, ko malemoko ma-STT. Jadi jangankan la ditunu pu'pu' te. Sedangkan dikua, "Benni Puang tu nama'kamaya," dikua, "Bangmo tu tae' nalulus dio universitas bagus, mane sorong lako Puang Matua." Tae' piki disua te kumua, "Pemalaran pu'pu' ito tu anak tungga'mi." Na buda-buda to tu anakta si manarang, pa na didakaran dolo tu menurut kita, pikiran manusia kita kumua la inde te tu nanai mellong katuanna. Tapi ingat Abraham, dia taat kepada Tuhan, menyatakan imannya mulai dari Ur Kasdim, dipanggil oleh Tuhan. Male ia tae' natandai umba la naola. Male tae' natandai naola bukan berarti bahwa tae' to tu inan la nanii. Tuhan jamin, den to tu inan la minai torro. Dan dia ikut. Sampai pada ketika dijanji keturunan. Misa'ri, na la nala Puang Matua. Tapi Abraham menyingkirkan sisi etis, la ungkorbankan tau te, misa-misanna. Tapi apa yang terjadi dalam kisah ini? Bukan Ishak yang dikorbankan, tapi Tuhan mengatakan, "Ndak." Nainterupsi bangsia Puang Matua kumua, "Ndak, ndak, ndak ta'pai lima tu pia iatu." Tuhan yang sediakan. Terkadang Bapak Ibu Saudara-saudara, kita sulit taat setia dalam iman kita karena mentiro tamami kantongta. Na sidi-sidi mora te apa lan te na buda sara. Terjebak kita pada korupsi, tabe'. Dipamulamo untata to tu katuoanta kumua la mengkaolana' lako Puang Matua, Gerakan Cinta Alkitab dipamula. Apa biasa tikaru'du'miki nonton sinetron dan bola, Gagal lomi ki ma'baca Alkitab, padahal di awal ini tingkat berakar ini dikua setiap hari harus ada waktu baca Alkitab untuk Tuhan. Tapi sekali lagi ya, nakua duka ya Paulus, roh itu kuat tapi daging itu lemah. Tapi iake na disengaja Bapak Ibu memberi ruang pada kelemahan, ia salah te, apa ia sanga Alkitab te mencobai Roh Kudus. Ditandai bangmo kumua kamatean dio, ditandai bangmo kumua salana dio. Sekali lagi berdebat piki, te'geran piki kumua ena sengke kami, na ikora la umpamarekoi. Ini pengalaman saya. Mohon maaf yang dari Ulusalu, saya tinggal di pelayanan empat jemaat di bagian Ra'bung Pegunungan karena keterbatasan. Anak-anak kita di sana banyak yang menganggur setelah tamat SMP, SMA. Iamoto tu tangga naposara kukua, umba nakua na bisa dirampanan te mai apa. Tapi kalau kita berdebat dengan anak muda biasa nakua, tabe' Pak Pendeta, da bungkaran ki Alkitab umbara nane ayatna lan tu dikua jangan menjudi. Bungkaran piki Alkitab tu umbara ayatna lan nakua jangan merokok. Den duka sitammu na bapak-bapak nakua, denra ke ia lan ayat kumua dilarang menambah istri. Bingung na, pengalaman dari Ulusalu kukanni. Bungkaran duka na Alkitab, melada duka ko mimbuka Alkitab, mipatiran duka na tu ayat nakua silakan merokok, silakan menjudi, silakan tambah istri. Kan tae to. Jadi kalau kita mau perang ayat-ayat, membela diri sesuai dengan kepentingan kita, kapan selesainya? Nah, rupanya ini yang terjadi dalam, sekali lagi ya, jemaat di Roma dan mungkin kemudian menjadi perenungan bagi kita secara pribadi, kumua, umba tongan kukua umpalingka te katuoan, jangan-jangan terkadang saya menggunakan ayat-ayat untuk kepentingan saya, bukan untuk kemudian beriman kepada Tuhan, matoto' lan kapatonganan mengkaola lako Puang Yesus, tapi justru membenarkan tindakan saya yang justru melanggar perintah Tuhan. Kota pantangan nannungan ni te, tomatuangku siulu' sola nasang. Tae' tasiadai, tapi nakua Toraya situndan to mamma'ki', sipakilalaki'. Apalagi posisi saya, tomatuangku nina nakua, ampai tae' pamidadi teki, indemo keramat. Dan betul. Iya. Jadi mabusung kito tu nadae tomatuanta. Pakila. Tapi situndan to mamma' tae'ra nasala. Natundan to mamma'ki Paulus kumua tatonganni tonganni. Kalau kita harus mengkaola lako katuoan, kamaloloan, membawa katuoan, kenapa kita tidak mampu untuk itu? Karena ke mengkaola lako miki kamaruttakan, den duka to tu buanna iamoto tu kamatean. Saya kira ini juga menjadi pesan kepada 12 murid Tuhan Yesus dalam memberitakan Injil. Kumua iatu to umpatu'tun katuoanna lako Puang Yesu, la napadolo tu Puang Yesu, bahkan dikua, la ipadolo to tu Puang Yesu namane tomatuanta, kata Tuhan Yesus. Minda-minda umpakaboro' anakna muane, anakna baine, na iatu Puang Yesu, nakua Puang Yesu, tae' na bisa unturu'na. Oh. Minda-minda mandu umpakaboro', bukan Yesus melarang kita untuk mengasihi pasangan kita, anak kita, ya tidak. Tapi sekali lagi, kasih kepada Yesus itu juga dijiwai dalam menata keluarga. Padolo tonganni pakaboro' tu Puang Yesu mangka umpakaboro'ki', maka kasih yang sungguh-sungguh itu dinikmati dalam keluarga. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sama dikasihi Tuhan. Yosua ketika diberikan tanggung jawab melanjutkan kepemimpinan untuk membawa Israel ke tanah Kanaan. Nakua tu Yosua, susi bang pangadaranna Paulus lan te attu totemo. Allo iate dipatingayo dio olomi. Taat hidup, tidak taat kutuk. Iyo. Mengkaola katuoan, pabali-bali kamatean. Pa aku te sisola mintu' to lan banuangku, saya akan memilih untuk memuji Tuhan. Saya kira ini juga kemudian menjadi seruan saya hari ini. Saya menyampaikan untuk kita kembali merenung Nasehat Rasul Paulus dan Yosua. Allo iate, tapantannun-nannungi tu katuoanta. Dio olota den tu katuoan, dio duka olota den tu kamatean. Terserah kita, la dipilih umba. Pa'aku, pantan la ma'kadaki' simisa'-misa'. Pa'aku sisola anak, ampoku, mintu' to lan banuangku, la umpilina'i katuoan. Mengkaola lako atoranna sia pangadaranna Puang Yesu. Mangkamiki' nasorongan katuoan, ullendu'i pea'ta, Dia mati supaya kita hidup, jangan sia-siakan dan jangan rendahkan anugerah pengorbanan Tuhan Yesus. Nikmati anugerah-Nya dalam kehidupan kita dengan tetap mengikuti dan melakukan aturan-aturan Tuhan, pengajaran Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Secara khusus kita Gereja Toraja, iatu atoranta mangkamo diatur lan tata Gereja Toraja. Ko tameladaan nikuti to, ko iomo to tu aturan yang kita sepakati bersama dalam setiap 5 tahun, sebagai bagian dari ketaatan kita kepada Tuhan. Kita mengikuti aturan-aturan bersama, bagaimana majelis gereja menata pelayanan, bagaimana jemaat hidup sebagai keluarga Kristen, bagaimana anak-anak dibimbing dari sekolah minggu, juga dengan katekisasi yang luar biasa, pendampingan dari pendeta, majelis gereja, kita ikuti itu sebagai bagian dari ketaatan kita bertumbuh dan hidup dalam iman kepada Tuhan Yesus. Puang Yesu dipudi, dipakala'bi' lan liu mintu' rengkakede'ta. Amin. Tatukku dio olona Puang Matua, unnannunganni tu kada peada'na, pa'pakilala lako pantan simisa'ta. Kurre sumanga' Puang. Umbai na makarra' dio talinga ma'perangingki tu kadammi, ba'tu tu naparampo kaunammi, pakitonganan, o Puang, kumua iatu peada'mi, peada' umbakan lako katuoan sia kamaloloan. Dennopa na ullendu'i tu pa'nannungangki lan te attu totemo, kinannungan tu katuoangki, kipatu'tun tongan situru' pa'poraianna Puang Yesu. Pagarri'kanni, o Puang, ke budakanni, pembudakanni untonganan tongan kaleki, pa'poraiangki tu dadi. Pagarri'kanni, o Puang, ke budakanni pabali-bali lan liu mintu' tengka ke'de'ki. Kadammi Puang tu la tontong umpakilalakanni sia umpatuokanni, ullengkai te katuoan sia katuoan massalako ma'tete lan Puang Yesu. Amin. La tamaki' pangando samalele, doa syafaat. Kita menopang dalam doa keluarga Ibu Marta Sampe, orang tua dari Penatua Ibu Eni Lobo, pada hari Jumat 30 Juni di Palu dipanggil Tuhan. Kita doakan supaya keluarga diberi penghiburan. Kemudian kita menopang dalam doa, dalam kasih yang sakit, Ibu Elizabeth Tosingke, Bapak Yakob Banne, Nyonya Adriana Rora, Hans Tandung, orang tua kita dari Nyonya Reni Ruruk, Bapak Nestor Kuera, Ibu Eni J. Tolla, Jessica Pallalung, Bapak Darwin Salurante, Bapak Nikolas, Bapak Herman Massa, David Lapu, Bapak Andarias Garin, Opa Tandin, Bapak Habel Tiondo, Nyonya Deborah Parannu, orang tua dari Bapak Yafet Paramulia, Bapak Yesaya Apangallo, orang tua dari Ibu Reni Liwan, Bapak Petrus Pulung, Nyonya Lince, Bapak Habel, Maria Tulak, orang tua dari Ibu Berta Tulak, Nyonya Hermin Tanduk, Nyonya Diana Pakambanan, Nyonya Ruth Rante Tandung, Nyonya Karlina Teta, dan Nyonya Suryani Bualangi. Nah, itu yang sakit kita topang bersama. Juga berapa jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini, Nyonya Tobon T. Palilu, Amelia Yutika, Bapak Sadok Paratte, Julius Tandi Tadung, Bapak Burhan, Mariani Pagayang, Grace Monica Patanggu, Nyonya Kristina Malisa, Nyonya Krisna Ningsih. Itu berulang tahun. Kita satu dalam doa syafaat, kita berdoa. Kurre sumanga' Puang, kipakendek mati olo mala'bi'mi tu mintu' pantaranakmi, pa'kamayanmi, mipapayan lako kami lan te attu totemo, lan kasipulungan menomba mati olo mala'bi'mi. Kirannuan, o Puang, kumua iatu kasanginangki, kasipulungangki lan te attu totemo, sangammi tu dipudi dipakala'bi', sama toto'-toto'na tu diona kamengkaolangki situru' atoran pangadaranmi. Kurre sumanga', o Puang, tu mintu' kamamaseammi mipapayan tama te kombongan, tontong sikala'tiku te kombongan, tontong siala mase sipakaboro', umpotete pa'kaboro'na Puang Yesu. Bannang dio kamamaseanna Puang Yesu kima'din siulang mellong, siangkaran misa' sola misa'. Pambe' mamase lan kadatuan suruga, tontong kipangandoan te mai mintu' to kombongan lan mintu' a'gan katuoan, kamu la tontong umbungkaranni lalan, dikua ma'din naola melo, sia inde to nanai ungkanassai kumua tang milamba' io Puang te mai kombongammi, sangadinna ma'diorengkomi untaranakki sia ussisolanni umbenni kabattaran. Ondonganna, o Puang, kipassambayangan keluargaki tu nalandi a'gan kamasussan kamatean, tomatuangki Ibu Marta Sampe, ibu dari Penatua Ibu Enni Lobo. O Puang, maupa' tu to mate lan kapatonganan kamengkaolan lako Puang Yesu. Belanna mangka tuo sia mate lan sangammi. Kadammi lako kami kumua, iatu to batta' ma'patongan mengkaola lako Puang Yesu, la unnampui katuoan massalako moiraka namatemo. La mendadi rannuan kapua lako mintu' keluarga, siulu'ki, untingayoi te a'gan iate. Kumua iate tomatuangki digente' to maupa' lan kapatongananna lako Puang Yesu. Tontongkomi, o Puang, untaranakki mintu' keluarga dio lu Palu, benni kada turu' dikua nasangina umpasule lako tampa rapa'na te tomatuangki dipakaboro'. Inde to nanai sa'dinganni mintu' keluarga kumua tang milamba'i lan kamasussanna lan katumangiranna, sangadinna ma'diorengkomi, o Puang, umbenni kamatotoran la ullendui pa'kamayan dio mai gereja, rapu tallang sia mintu' te mai siulu'. O Puang, kitimang lan kapassambayangan to lan kamalamman batang kale susitu mangka kisa'bu' misa' sola misa'. Kamu, o Puang, la undemme'i te mai sakinna. Makuasakomi, o Puang, untaloi kamatean, umpamaleke te mai to buta, to taru, to lumpu sia buda-buda saki. Kitonganan duka, o Puang, kumua kuasammi iato la mipapayan lako te mai to matuangki siulu'ki tu lan a'gan kamarammunan. La manda'na didampi dio inan pa'dampian, la manda'na didampi dio banua. Rampokomi, o Puang, sisola te mai keluarga tu undaranai, dikua napolalanni kamalekean lako te to matuangki siulu'ki tu lanna kamalaman batang kale. Kamu Puang la umpake te mai mintu' pedampi kande sia uai tu dipasita'pa batang kalena, na pabu'tuanni kamatotoran sia kamalapuran lu dio mai kalemi. O Puang Matua lan kadatuan suruga. Pakendekkanni kurrean sumanga' pangurande-randean, ullendu'i te mai kamatotoran batang kale misorong lako pira-pira taummi lan te kombongan, tu mitambaomo umuru'na sia katuoanna. Kamu Puang tu garonto'na katuoan sia kamamasean, dikua na iate mai katuoan pa'kamaseammi lako te mai siulu'ki, la napake mengkaola mati olo mala'bi'mi, iatu katuoanna la mendadi berkat lako buda tau. O Puang, kipassambayangan duka te mai anak-anakki la torroan passikola minggu, PPGT. To kirannuanni, o Puang, lan keluarga sia lan kombongan. Kamu la umpassakke, o Puang, lan kaloboranna te mai anak-anakki, lan kapassikolanna. Kitonganan, o Puang, kumua kamu la umbenni kamatotoran batang kale, pa'tangngaran, kamanarangan, kapaissanan. Manarang sia mengkaola mati kalemi. Te mai mintu' kaparalluanna, o Puang, la napakena massikola. Kipatongan, o Puang, kumua kamu tu umpasakka'i, susitu domba battu beke napemalaran Abraham. Kumua kamu ussundunni te mai kiparalluinna, o Puang, lan lu mintu' tengka ke'de'ki, susi duka te mai napakena anak-anakki. Ka te mai anak-anak ma'din naamparan te mai rannuanna, na inde to lannai tuo tontong ma'kurre sumanga' mengkaola mati olo mala'bi'mi, Puang. Sisolakanni umpangandoan te mai kaunan makaritutummi, digente' pandita, penatua, diaken, pengurus OIG lan te kombongan Kramat. Benni kakinaan, o Puang, benni kasa'barasan ungkomba-kombai sia undaranai te kombongan. Dikua natontong sola nasang lobo' lan kapatonganan mengkaola lako Puang Yesu. O Puang, kipassambayangan te mai mintu' kasiturusan-kasiturusan lan te kombongan. Iate mai apa mangka nara'ta kombongan sisola majelis gereja. Kamu umbenni kamaluangan, pa'inaan sia attu, naangkaranni, nakarangi, napomaupa'i buda tau. Ullendu'i te mai program sia kegiatan, la siulang mellong tu kombongammi inde te kombongan Kramat. Kipassambayangan to ma'parentaki, taummi Puang to mipake untaranakki te tondok. Presiden, wakil presiden, sisola te mai menteri, kepala daerah, pekamberan lan lu tondok, pekaindoran. O Puang, kamu soronganni kakinaan ungkarangi te mai pantan simisa' pengkaranganna, dikua na iate negara battu tondok, la tontong matoto', untingayoi te mai ma'rupa-rupa a'gan. Mintu' rapu tallangki, o Puang, umba-umba nanai dao te kuli'na padang, kamu la unnala mase, o Puang. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, iate passambayangki, pangandoki, kurrean sumanga'ki ti kisorong mati olo mala'bi'mi, umpotete Puangki Puang Yesu, tu mangka unnada'ikanni massambayang pada-pada tu nakua: Ambe'ki dao suruga, palako nakipakala'bi' tu sangammi. Kami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan selasanna kikande allo iate, sia pa'dei sala budangki. Susi kami umpagarri' sala to kasalan lako kaleki. Da' narangkanni diroso, sangadinna rinni pala'kan. Da' narandangkan dewata belitu. Belanna kamu tu nampui pare, sia kapaan, sia kamala'biran. Pola. Amin. Komi kombonganna Puang Matua, tabendan sola nasang. Taperangi tu peturona katuoan ba'ru. Apa totemo iammi mangka dipopentorro to makaka dio mai kasalan, sia dipopengkaunan lako Puang Matua, la unnappa'komi bua umpabu'tu kamaseroan, na ma'katampakanna katuoan sae lakona. Amin. Saekomi, o Puang mamase, mibarui pedangku, kumedani la umpudi sundun ma'kaboro'mi. Siulu' sola nasang tu napakaboro' Puang, malemokomi umpatarru'i te katuoan pa'kamaseanNa Puang. Na iamora tu kaparannuan iato tu tontong umpatigega'komi ullingkai te katuoan. Ia dukapa tu kaparannuan iato mipokinallo la ussundunni tu passanan tengko mendadi sa'bi dio kareba kaparannuanNa Kristus. Pasakka'i tu katuoammi untarima passakkena. Na Puang mora umpassakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puang mora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Amin. Penekanan warta jemaat untuk hari Minggu, 2 Juli 2023. Majelis Jemaat mengucapkan selamat hari Minggu dan selamat pada seluruh warga jemaat yang mengalami persekutuan dengan Tuhan dalam ibadah hari Minggu saat ini. Jika ada anggota jemaat yang membutuhkan pelayanan, dapat menghubungi tata usaha atau majelis gereja. Bersyukur pada Tuhan yang telah mengutus hamba-Nya, Bapak Pendeta Rizal Butulinggi dari Jemaat Sukabumi, yang telah melayani ibadah hari ini. Semoga Tuhan senantiasa memberkati dalam pelayanan dan keluarga. Bersyukur juga pada Tuhan yang telah memperkenankan semua yang telah melayani pada ibadah hari ini, majelis dan juga jemaat yang ikut bertugas, kantoria, pemain musik, operator multimedia, dan operator sound system. Tuhan memberkati kita semua. Penekanan warta jemaat yang pertama adalah mengenai Komisi PWG, mengenai kelas katekisasi. Kelas katekisasi dilaksanakan setiap hari Minggu jam 11 atau sesudah ibadah jam 9. Diharapkan untuk peserta katekisasi mengikuti pelajaran tersebut. Yang kedua, mengenai retret pendeta se-Klasis Pulau Jawa. Retret pendeta se-Klasis Pulau Jawa akan dilaksanakan pada tanggal 10 sampai 13 Juli di Bali. Sehubungan dengan acara tersebut, Pendeta Amos Patadungan dan Pendeta Yulia Tangalayuk akan mengikuti acara tersebut dan tidak berada di tengah jemaat. Demikian untuk diketahui oleh warga jemaat. Selanjutnya, warta PKB. Ibadah PKB GT Jemaat Kramat untuk bulan Juni akan dilaksanakan pada hari Minggu, 2 Juli atau hari ini jam 7 atau jam 7 malam atau jam 19, bertempat di ruang serbaguna. Pelayannya adalah Pendeta Yulia Tangalayuk, tuan rumah dari sektor Walang Bypass. Dan diinformasikan juga bahwa ibadah tersebut dirangkaikan dengan pembubaran tim kerja Raker PKB GT KPJ, Klasis Pulau Jawa. Selanjutnya, warta PWGT. Rapat koordinasi pengurus PWGT akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 8 Juli, jam 9 pagi sampai selesai. Diharapkan kehadiran seluruh pengurus PWGT dan diharapkan memakai seragam kerja PWGT yang berwarna orange. Untuk selanjutnya, mengenai berita duka, telah meninggal dunia Ibu Marta Sampe, orang tua dari Penatua Ibu Heni Lobo, pada hari Jumat, 30 Juni, di Palu. Kiranya Tuhan Yesus menjadi sumber kekuatan bagi segenap keluarga yang ditinggalkan. Selanjutnya adalah mengenai jadwal ibadah keluarga. Jadwal ibadah rumah tangga mohon diperhatikan bagi para majelis yang bertugas dan yang sudah ada di dalam warta jemaat. Informasi ibadah keluarga untuk tanggal 4 Juli jam 6 sore di keluarga Agustinus Liku. Pelayannya adalah Pendeta Amos Patandungan. Majelis yang bertugas adalah Penatua Nyonya Kristina Malisa, Deacon Nyonya Sari Rombedatu. Untuk hari Rabu 5 Juli jam 5 sore itu di keluarga Yohanes Layuk. Pelayannya adalah Pendeta Yulia Tangalayuk, majelis yang bertugas Penatua Bapak Joni Payangan dan Diaken Nyonya Ripka Payung. Hari Kamis 6 Juli jam 6 sore, keluarga Lawrence Bane Padang, keluarga Martin Pakombongan, keluarga Christian P, keluarga Liberty P, keluarga Kurnia Raya. Dilayani oleh Pendeta Amos Patadungan, majelisnya yang bertugas adalah Penatua Bapak Yusuf Rama, Diaken Nyonya Ludia T. Kati. Hari Sabtu 8 Juli jam 6 sore di keluarga PS Biringkanae, keluarga Nathaniel Biringkanae, keluarga Tinggalingging, itu pelayannya adalah Pendeta Yulia Tangalayuk. Dan majelis yang bertugas adalah Penatua Nyonya Marni Buntu, Diaken Urika Malisa. Selanjutnya, bagi jemaat yang berulang tahun, selamat pada anggota jemaat yang mengalami anugerah Tuhan lewat pertambahan usia. Kiranya Tuhan Yesus menyempurnakan sukacita mereka serta memberkati di dalam kehidupannya. Berita sakit seperti yang telah didoakan. Mari mendoakan warga jemaat yang sakit, semoga cepat pulih dan sehat kembali. Tuhan Yesus memberkati. Dan untuk yang terakhir adalah mengenai informasi pencarian dana untuk pengadaan tanah gereja Jemaat Sukabumi. Untuk itu dipersilakan pada Pak Pendeta untuk menyampaikannya. Terima kasih. Oke, shalom. Pertama-tama terima kasih kepada Tuhan, terima kasih kepada majelis gereja dan seluruh anggota jemaat yang menerima kami. Kami hadir lima orang, sama dengan pemuda dan juga sekretaris panitia, pa nakua kamu bang mewakiliki. Ya, pertama bahwa Jemaat Sukabumi itu 22 29 KK dengan 105 jiwa, ditambah anggota transit dari Secapa, polisi-polisi yang berpendidikan di Sukabumi, perwira itu biasanya banyak di Gereja Toraja, dan hampir sebulan ini kami kedatangan tamu dari Secapa kurang lebih 20 sampai 40 polisi setiap hari Minggu. Nah, ini kemudian menjadi semangat tersendiri bagi kita Gereja Toraja di Sukabumi bahwa iate gereja te moiraka nasi'dik, gerejanna Puang Yesu. Saya kira Puang Yesu pinghettikan inang mane bisa bubar. Sekalipun banyak orang mengatakan bahwa Sukabumi sudah tiga kali hampir almarhum. Ya, puji Tuhan, sampai saat ini kalau Tuhan Yesus belum izinkan, ko tontong bangsa ya bendan. Nah, kita bersyukur bahwa gereja di sana semangat luar biasa dalam persekutuan hari ini, dan mudah-mudahan itu tetap berlanjut, semangat dalam iman. Kami masih beribadah di Gedung Oikumene. Gedung Oikumene ini milik PGI, kaserakan tu umpakei. Tujuh di hari Minggu dan dua di hari Sabtu. Karena tae' menanna di hari Minggu, ya pindah lako hari Sabtu untuk beribadah hari Minggu. Nah, bayangkan repotnya. Jadi khusus jadwalnya Gereja Toraja jam 8 sampai jam 10. Jadi kapan kita lambat masuk, biasa ke sida'dua mi bai tu lagu dikua misa' bangmo. Doa syafaat dikua lesok-lesok dalle bangmi, ka marekomo tu GPIB jong, la kendek jong mai. Nah, kalau kita lambat, maka kita mengganggu orang lain untuk ibadah. Dan karena itu, dalam kunjungan PKB, terima kasih PKB, Keramat di sini juara satu vokal grup kemarin. Pintar nyanyi. Lewat PKB Klasis bulan Februari 2022, itu kemudian menjadi inisiator pengadaan tanah di sana. Ketika Pak Hari katakan, "Apara to tu mipalarrui, Pak Pendeta, sehingga PKB tidak hanya hadir tapi meninggalkan oleh-oleh?" Dikua kami merindukan, moira nasanga tau dao kampung lantang bangri ke lantang tau siamo dinai mamma', dinai massambayang, pasti aman. Nakua iyo kupahang mo to. Karena itu langkah pertama adalah mengadakan tanah. Puji Tuhan, dari Februari 2022 sampai saat ini, oh, natiro Puang sebenarnya ganna' mo te apa te. Tae' pira natama nasang, karena sebagian masih pengakuan. Kalau semua pengakuan itu masuk, maka transaksi akan bisa segera dilakukan, dan sesuai dengan perjanjian kami dengan pemilik tanah, akhir Juli, kalau itu tidak dibayar, ya kemungkinan besar bisa berubah harga atau pemiliknya tidak jual karena pemiliknya adalah seorang dokter. Ya, termasuk juga tuan tanah di Sukabumi. Jadi, nakua Toraya dialli noka'na te. Mengapa? Karena kita punya pastori sekarang, Ibu Yenny Sulo, lihat itu, di belakang pastori yang posisi tanah kita untuk dibeli sekarang. Dan puji Tuhan bahwa lewat perjuangan di wilayah Jawa Barat yang terkesan agak repot di sana, tapi kemarin dalam HUT ke-25 Gereja Toraja kami sudah mendapatkan sertifikat yang pastori sekarang dengan tanah kosongnya 300 meter atas nama Gereja Toraja Sukabumi. Saya katakan ke jemaat ini mujizat, karena sebelumnya kami pernah ditegur ketika latihan paduan suara untuk Natal, dan 2 bulan sesudahnya saya dicegal Pak RT, nalapa' tu otoku, kukua mangkamiki' denno apa do pastori te. Ternyata nabisikkina', napatama tulunna tama to oto, nakua, "Mangka siamo, mangkamoraka tu sura'mi, mangkamo ma'tanda tangan." Jadi saya sepertinya terangkat, wah, ini berita bagus. Jadi itu yang kemudian menjadi kami optimis bahwa pintu gerbang untuk dirikan tongkonan itu terbuka lebar. Saya katakan ke panitia, kita tetap jalan ke jemaat dalam rangka sebisa mungkin kita dapat IMB dulu, baru misalnya pendeta selanjutnya itu bisa pikirkan yang lain-lain. Tapi selama Jokowi masih presiden dan wali kota di sana lumayan bagus, ya sebisa mungkin kita berjuang untuk IMB. Jadi kami tetap berharap bahwa Tuhan akan cukupkan semuanya, sehingga sekali lagi bahwa ke depan entah kapan waktunya Tuhan, keluarga besar Toraja di Sukabumi dan Tentunya di Klasis Pulau Jawa kita punya tongkonan di sana. Saya sudah komunikasi dengan Pak Lurah dan tersampai di BPN, dan mereka sarankan bahwa cocok mi itu, Pak Pendeta, bangun saja tongkonan rumah adat. Mumpung hari ini kita pada peringkat kedua kota toleransi di Jawa Barat, itu Kota Sukabumi. Ya, sekalipun di lapangan agak repot ya. Tapi ndak apa-apa lah, itu jadi senjata kita untuk terus maju. Jadi lewat FKUB juga, Ketua FKUB dalam ulang tahun ke-25 katakan, kami sangat bersyukur sekiranya ada rumah adat selain dari Pasundan itu berdiri, sehingga betul-betul menjadi warna bahwa memang toleransi di Kota Sukabumi itu ada. Dan ini kesempatan kita karena mereka mendesak suku Minang yang paling banyak, tapi saat ini belum ada rencana itu. Makanya Pak Ketua FKUB katakan, ayo, nanti kita bantu Gereja Toraja untuk bangun rumah adatnya. Nah, saya kira ini sekali lagi peluang luar biasa, mujizat dari Tuhan yang ada, tapi sekiranya peluang ini kita tidak bisa ambil, nah itu tadi mungkin lain ceritanya. Jadi saya tetap semangat bersama dengan panitia untuk bergerak, bermohon ke jemaat-jemaat, termasuk keramat pada hari ini. Sekali lagi terima kasih Majelis Gereja dan semua jemaat. Kami sampai kemarin saya dapat info dari Majelis Gereja bahwa kami buat list sampai jam 2. Jam 2 itu ada beras sampai 64. Kipala'bi mi sitonganna, kibaa 70, ternyata laporan tadi malam sudah 80. Jadi terima kasih untuk itu, tapi kami mohon maaf sekiranya belum cukup, tapi kami akan berusaha untuk membawa pesanan Bapak Ibu yang mengambil bagian. Jadi satu paket beras itu sedikit sekali, tapi Bapak Ibu sudah mengambil 1 meter tanah gereja di Sukabumi. Dan lewat Pak Piong, kalau Pak Piong itu 2 meter tanah. Jadi denmo litakmi jo Sukabumi si 2 meter, si 1 meter. Sekali lagi, terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Mungkin kurangnya nanti karena saya dan Ibu, kakak saya Pak Amos dan Ibu Lia akan ke Bali. Sopir akan antar saya ke bandara. Mungkin kurangnya beras itu akan dititip ke sopir untuk hari Senin pagi. Ya, mungkin itu. Sekali lagi, kurre sumanga'. Kombongan masallo', lan porandanmo tu Kapenombanta, maikomi tatontong sipakilala, siangkaran, sikadamak lan Puang Yesu. Tabendan, tapudi Puang lan mai nanian kombongan 246, O Puang patodoranna. O Puang patodoranna, Kamu mangka ungkombong lino, kami duka Salama' allo Minggu, Puang umpassakke.